BBC gahuza miryango ivugira i Nairobi kuri metero 19:31 ku mirongo ya FM mu biyaga bigari no kuri interinete kuri bbcgahuza.com. Ni saa moya n'igice z'ijoro i Nairobi, ni saa 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Latifa Mutesi. Kuri mwese bakunzi ba BBC gahuza miryango, mbaye ikaze mu makuru yo kuri uyu wa gatatu tariki ya 17 kwezi kwa 12 uyu mwaka wa 2025. Ingingo z'ingenzi amakuru yacari bwibandeho kuri uyu mugoroba. Mu Burundi abasaga 76 bamaze guhungirayo kuva Uvira ifashwe, sakenewe inkunga inganitse yo kubafasha. Aka kamo twateye no munsi na kimiliyoni 33 z'amadolari y'abanyamerika azokora ku kiringo c'amezi ane gusa. Mu Rwanda hari gutangwa ibiribwa kubazajwe n'inzara yaturutse ku zuba ryinshi, barifuza igisubizo kirambye. Icyifuzo cyacu twumva baduha regasiyo bakatwuhirira, niyo bitaba rusange bakagira agace bafata, yenda ntago babifatira rimwe hose, ariko bikagira agace yenda birimo tukayatubona naho duhahira. Mu kiganiro cy'abagore, Judith Uwimana aratubwira uko yinjiye mu murimo w'ubukerarugendo bitoroshye. Kugira ngo umuntu w'umugabo afate imodoka ye yiguriye yumve ngo ayihaye umukobwa agiye kuyitwara, byari ikibazo kinini cyane. Aya makuru ahagarariwe na Chansar Abimana. Mbere yo gutangira aya makuru ku buryo burambuye, Jegdas waduteguriye amakuru agezweho. Umukuru w'ishami rya ONU rijejwe amagara ku isi OMS asaba ko abakozi bo kwa muganga bivugwa ko bapfungiwe mu manuko bushira uburengero bwa Sudani barekurwa vuba bwango atagisabwe. Aha kamwe gakurikiye amakuru avuga ko abakozi bo kwa muganga barenga 70 bari mu basivile 5000 bapfungiwe mu burere bugenzurwa n'umuhari witwara gisirikare Rapid Support Forces. Ni inkuru ya Shingai Nyoka mumva mu rya Siriake muhawe nayo. Umuyobozi w'igisata ca ONU cita hamagara abantu ukwisi OMS avuga ko abakozi bo kwa muganga bapfungiwe ahantu haga kandi hatabereye, bikavugwa ko bageramiwe n'ingwara. Amakuru avuga ko bafunganywe n'abasivile barenga 5000 mu burere bwigaruriwe na RSF. Tedros Ghebreyesus yavuze ko OMS iriko yegeranya amakuru menshi ashoboka ajanye n'ipfungwa ryabo, igikorwa avuga ko kigeramiwe n'umutekano muke. Asaba ko barekurwa uno nyene atagisabwe. Afrika y'Epfo yataye muri yompi abanyakenya indwi ivuga ko bakora mu buryo budakurikije amategeko mu kigo ciga amadosiye y'abasaba ubuhungiro muri leta zunze ubumwe za Amerika. Abategetsi ba Afrika y'Epfo bavuga ko abo banyakenya bari binjiye muri ico gihugu bakoresheje impapuro za ba mukerarugendo, baca baja gukorera mu kigo muri Johannesburg, mu gihe abari basavye impusha zo kwinjira muri Afrika y'Epfo gukora ubuzimwe n'ubwo bari bazibimye. Leta zunze ubumwe za Amerika ziherutse kwemerera ubuhungiro abazungu bo muri Afrika y'Epfo, ivuga ko bariko barakumirwa, ariko leta ya Afrika y'Epfo yagumye ivyamirira kure. Iyi ni BBC. Umushikiranganje wa mbere w'Ubwongereza yavuze ko ashobora gushengeza mu butungane umutunzi ruhebwa w'Umurusiya Roman Abramovich hamwe atoshikiriza Ukraine amafaranga yose yavuye mu igurishwa ry'umugwi w'umupira w'amaguru Chelsea. Keir Starmer yabwiye inama nshingamateka ko leta yiwe ifise uruhusha rwo kurungikira Ukraine imiliyoni zirenga 3 z'amadolari kugira zikoreshwe mu gufasha abari mu kaga. Ubutumwa bwanje kuri Abramovich nubu umwanya uri kura kujana, ubahiriza iyo yiyemeje kandi uriho ubunyene. Utabikoze twitegure kugushengeza kugira ifaranga ryose rishikira ubuzima bwashizwe mu kaga n'intambara iteye kubiri n'amategeko ya Putin. Igipolisi muri Australia cagirije warokotse mu bakekwa kurasa mu kivunga c'abantu ku musenyi Ibondai ivyaha 59 harimo ivyerekeye ubwicanyi hamwe no gukora igikorwa c'iterabwoba. Navid Akram yagirijwe ibi vyaha ari ku musego mu bitaro inyuma yo kwikangura avuye muri koma. Se wiwe bari bafatikanije mu kurasa abantu mu birori vy'abayahudi vya Hanukkah yishwe n'igipolisi uwo musi nyene. Ico gitero catumbereye abayahudi bari mu rubanza rwo guhimbaza ijoro rya mbere ry'iryo sabukuru ry'umuco. Latifa. Urakoze cyane Gildas. Aya makuru cyatangiye ku buryo burambuye.
Impunzi z'abanyekongo zirenga 76,000 nizo zimaze kumenyekana ko zahungiye mu Burundi. Ibi byatangajwe kuri uyu wa gatatu na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'igihugu mu Burundi ubwo yatangizaga igikorwa cyo gushaka uburyo bwo gushaka uburyo bwo gufasha izo mpunzi. Leta y'u Burundi ivuga ko hakenewe byihutirwa miliyoni zirenga 33 z'amadolari y'Amerika kugira ngo izo mpunzi zibashe kubona ibikenewe by'ibanze byihutirwa. Patrick Waso arakomeza. Igihe yariko atanguza igikorwa cyo kurondera uburyo bwo gufasha impunzi z'abakongomani zahungiye mu Burundi, umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu Leonidas Ndaruzaniye yamenyesheje ko kuva ku itariki 5 gushika ku itariki 16 z'uku kwezi kwa 12 abamaze gushika muri iki gihugu bamaze no kwiyandikisha barenga ibihumbi 76. Ariko yamenyesheje ko izindi mpunzi zibandanya ziza ku bwinshi mu Burundi. Kuva itariki 5 kugera itariki 16 ku kwezi mu Burundi tumaze kwakira impunzi ibihumbi 76,015 z'abakongomani. Abarundi bagarutse iwabo nabo bangana n'ibihumbi 8,700. Leta y'u Burundi rero irateye akamo mu mashirahamwe yo ngahana mpuzamakungu kugira afashe mu twigoro twatanguye gukoga kugira tugarukira bari mu ngorane. Ku ruhande rw'amashirahamwe mpuzamakungu afasha bari mu kaga avuga ko atavyankenerwa bafise vyo kugarukira kuri zo mpunzi. Violette Kenyana aserukira amashirahamwe ya ONU akorera mu Burundi ngo hakenewe amafaranga arenga imiliyoni 33 z'amadolari y'abanyamerika kugira ivyankenerwa bishobore kuboneka. Ariko ayo mafaranga arashobora kurenga ngaho muge izindi mpunzi zobandanya ziyongera. Aka kamo twateye no munsi na kimiliyoni 33 z'amadolari y'abanyamerika azokora ku kiringo c'amezi 4 gusa. Ariko nkuko mubizi impunzi nizibandanya guhungira mu Burundi murumva ko nabantu baziyongera. Ivyankenerwa bizoca vyiyongera kutaye mahera miliyoni 33 z'amadolari twasavye. Urongo igisa cha ONU kirawe ivyerekeye impunzi mu Burundi Brigitte Mukanga Eno avuga ko amafaranga amaze kuboneka gushika ubu atarenga ibice 10% ku mafaranga kenewe. Ishirahamwe rya Buraya rikaba rimaze gutanga imiliyoni 3 z'amadolari y'abanyamerika. Kugeza ubu tumaze kuronka inyishu ifadika y'ubumwe bwa Buraya biciye mu gisata cayo cyo gutabara mu gihe cibiza ECO baduhaye miliyoni 3 z'amadolari, ariko hari ibindi bisata turiko turafashanya byamaze gutangura gukoresha amafaranga yari mu yindi migambi kugira afashe mu kugarukira zino mpunzi. Izo mpunzi z'abakongomani zatanguye guhunga ku bwinshi zija mu Burundi inyuma yaho igisagara ca Uvira kiri mu ntara ya Kivu y'Epfo gifatiwe n'umuhari w'abagwanyi ba AFC M23 bivugwa ko ushigikiwe n'u Rwanda. Ibujumbura, Patrick Waso. Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasohoye urutonde rw'ibihugu abanyagihugu babyo batemerewe kwinjira ku butaka bw'iki gihugu, aho yongeyeho ibihugu 5 hamwe n'abantu bafite impapuro z'inzira zitangwa n'ubutegetsi bwa Palestine. Dina Gahamanyi yaratugezaho inkuru irambuye. Ibiro bya Perezida wa Amerika White House byatangaje ko ibihano bigamije kurinda umutekano wa Amerika bizatangira kubahirizwa ku itariki ya 1 Mutarama mu mwaka wa 2026. Iri tangazo ryagize riti Perezida Donald Trump yasinye itangazo ryongera kandi rishimangira amategeko yo kwinjira ku banyagihugu baturutse mu bihugu bifite inenge zigaragara zihoraho kandi zikomeye mu gusuzuma, kugenzura, guhana amakuru kugira ngo igihugu kirindwe n'ikibazo cy'umutekano rusange. Ibindi bihugu bya Afrika byafatiwe ibi bihano harimo Burkina Faso, Mali, Niger, Sudani y'Epfo, Syria ndetse n'abafite pasiporo z'ubuyobozi bwa Palestina. Ibihugu bya Laos na Sierra Leone byafatiwe ibihano by'agateganyo ubu biri ku rutonde rw'ibihugu 15 byabujijwe birimo Nigeria, Tanzania na Zimbabwe. Perezida Trump arimo kubahiriza isezerano rye ryo gusubizaho amategeko agenga ingendo ku bihugu biteje akaga no kurinda imipaka ye. Kuva asubiye ku butegetsi muri Nzeri uyu mwaka wa 2025, Trump yagiye afata ingingo zo kugenzura binjira n'abasohoka, akavuga ko izi ngingo zo kubuza binjira mu gihugu zikenewe kubera icyo ubutegetsi bwe buvuga ko hari ibihugu bidafite uburyo bukwiriye bwo kugenzura abasaba kwinjira mu gihugu cye.
Mu Rwanda Madamu Munyenyezi Beatrice uregwa ibyaha bya jenoside yagejejwe mu bice bitandukanye by'umujyi wa Huye mu majyepfo y'u Rwanda bivuga ko yakoreye ibyaha. Mu rubanza mu mizi bamwe mu batangabuhamya bavuze ko Beatrice Munyenyezi yagize uruhare mu gutanga amabwiriza kuri za bariyeri zitandukanye iyo kwica abatutsi. Umwaka ushize Beatrice yahamijwe n'urukiko rwisumbuye rwa Huye ibyaha bya jenoside no gusambanya abagore ku gahato ahanishwa igifungo cya burundu. Ibyaha we ahakana akaba yaranabijuririye. Yoherejwe mu Rwanda n'igihugu cya Amerika mu mwaka wa 2021. Ni inkuru y'umunyamakuru wacu Yves Bucyana. Hamwe muri henshi hasuwe na hahoze hoteli Ihuriro mu mujyi wa Butare, ubu no mujyi wa Huye. Ubushinjacyaha bwifashishije bamwe mu batangabuhamya bagiye berekana ahantu hatandukanye hafi y'ahahoze iyo hoteli. Abo batangabuhamya barimo uwitwa Sadamu ufungiye ibyaha bya jenoside, werekanye bariyeri zitandukanye zari aho mu masanganiro y'umuhanda. Imwe yari ku muhanda wajyaga ku kigo cya gisirikare cya ESO, indi iri kuri hoteli Ihuriro ifunga umuhanda ujya kuri kaminuza y'u Rwanda. Abatangabuhamya berekanye ahari icyobo cyajugunywagamo abatutsi bamaze kwicwa kuri iyo bariyeri yo kuri hoteli Ihuriro. Umwe mu batangabuhamya wavuze ko yari yihishe ku ishuri ry'Abadiventiste hafi ya hoteli Ihuriro yagize ati, gendo umututsi wahigwaga, narokokeye ku cyobo cyari hano, banzanye kunyica, ngeze hano ndabacika ndiruka. Aha hose hari huzuye imirambo myinshi. Umutangabuhamya Sadamu yerekanye ibice byinshi ashinja Munyenyezi kuyobora za bariyeri zari ahantu hatandukanye mu mujyi wa Huye. Yerekanye aho avuga ko hari icyumba cyo hasi kave y'iyo hoteli. Mu buhamya yatanze mu rukiko yavuze ko icyo cyumba cyoherezwagamo abagore n'abakobwa gusambanywa ku gahato n'interahamwe ku mabwiriza ya Munyenyezi. Anavuga ko hari umubikira wiciwe aho akajugunywa mu cyobo rusange nawe amaze gusambanywa, ari nako Sadamu yerekana akayira y'isi cyanzu uwo mubikira yanyujijwemo. Hoteli Ihuriro igarukwaho cyane muri uru rubanza rwa Munyenyezi yari yo kwa nyirabukwe Pauline Nyiramasuhuko wari minisitiri w'umuryango. We n'umuhungu we umugabo wa Munyenyezi Arsene Shalom bahamijwe ibyaha bya jenoside n'urukiko rwa Arusha, bakaba bafungiye muri Senegal. Urubanza ruracyakomeje. Yves Bucyana, BBC Gahuza Miryango mu mujyi wa Huye. Benjamin, ku mbuga nkoranyambaga abaturage ku mbuga nkoranyambaga bari gutanga ibitekerezo bitandukanye abadukurikira. Akoze cyane. Amakuru yo ku mbuga nkoranyambaga nyahereye kuri iyi nkuru ifite umutwe ugira uti, Trump yasubiye gufatira ibihugu ingingo zo kutinjira muri Amerika. Uburundi burimwo kuri bamwe wiyita Nadeje Irakoze yahitanzeho igitekerezo agira ati, mu Burundi dukenera ibintu bitatu vyankenerwa ku buzima bwacu. Icyambere ni umwuka, amazi, ibifungurwa. Umvisemo Amerika, Imana izoduhezagirira iwacu. Naho undi wiyita Sinzi nkayo Gerard nawe yagize ati, none kubera iki Amerika ariyo yonyene ifata ingingo, abandi ntibayifatira ingingo? N'abategetsi b'i Burundi bakwiye gufata ingingo za politike zibereye. Abadukurikira baravuga no ku nkuru yo mu Rwanda yo mu karere ka Kayonza, aho ivuga iti, inzara itewe n'izuba ryinshi yatumye bamwe bahunga. Witwa Karenzo Inamariza yagize ati, izuba ryama ryateye, ibyo sibisha rero n'ahandi byama byabaye, leta igerageza kubitaho. Naho Floribert Niyongabo nawe yagize ati, bihangane cyane kuko aho ariho hose vyoshika, inzara nimbi, inzara ni inzaragiza. Reka mwibutse ko nawe udukurikiye wasura urubuga rwacu rwa interineti ari rwo bbcgahuza.com, aho wasanga n'izindi nkuru zifite umutwe w'inkuru ugira uti, Amerika yagirizwa gukoresha abakozi batemewe n'amategeko mu kigo c'abasaba ubuhungiro muri Afrika y'Epfo, ndetse n'iy'umupilote wa societe ya JetBlue ivuga ko yaragonganye n'indege ya gisirikare ya Amerika. Hari n'indi nkuru ivuga ko abashakashatsi bavuga ko RSF yo muri Sudan igerageza guhisha ubwicanyi bwibasiye imbaga kuri Elfash. Izo nkuru ndetse n'izindi urazisanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo X ndetse na Facebook. Urakoze cyane Benjamin.
aya ni amakuru ya BBC gahuzamiryango ubu ni saa moya n'iminota 44 i Nairobi muri Kenya ni saa 12:44 mu Rwanda no mu Burundi. Aya makuru tuyakomereje mu karere ka Kayonza ho mu gihe muri aka karere havugwaga inzara ikomeye yatumye bamwe mu baturage bashaka berekeza hari ibiribwa. Leta yatangiye gutanga amafunguro ku miryango yazahajwe cyane n'ikibazo cy'inzara. Hari imirenge imwe ibiribwa bigomba gutangwa ku miryango yose yigize ndetse hakaba hari n'indi miryango ikiri kwirwanaho. Mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa yaduteguriye iyi nkuru ku buryo burambuye. aha hose hari atema ibishyimbo naye natema ibishyimbo ndamanura ndajyana nepfiribu n'amasinde. Ndi mu murenge wa Ndego w'akarere ka Kayonza, umwe mu yajahajwe cyane n'inzara kubera uruzuba rwinshi rwabujije abaturage gusarura kandi barahinze. Uwitwa Seth Nzabandora aranyereka imyaka ye yumye uhereye ku rutoki ruri munsi y'urugo rwe. Uhagaze mu rugo rwe ugaterera amaso hakurya hose ubona ko nta numwe utarakozweho n'uru ruzuba. Muri aka gace kose imyaka yarumye, biragoye kubona igihingwa cyaba kigifite ibara ry'icyatsi kibisi. Izere cyandego nta kintu nagiyewe kuko aha hantu mamaze igihe kirekire. Nakomeje mfundikanya nihangana ahantu hageze muri 97 ariko iyo ndebye mbona hasa nadahinduka. Niba iyo twejeje umwaka umwe dusonze imyaka igera muri 4. Umuntu ureba nk'uru ruhande rwubatse vuba nta muntu wari usigaye. Nyine aho bamaze. Uyu mubyeyi wambwiye ko afite imyaka 60 nawe atuye mu murenge wa Ndego, akavuga ko ikibazo cy'inzara gikomoka ku ruzuba rwinshi ari rusange mu batuye aha. Bamwe ndetse ngo batangiye gusuhuka. Nk'izi ngureba hari igihe wagendaga ugasanga nta muntu wigeze acana n'umuziko. Niba hari umugabo ugasanga umugore yaragiye. Noneho hari ahantu bakora nanjye ubwanjye w'umukecuru saa 8 nabaga nabyuka nkagenda kugira ngo ndebe nko mu bantu 400 ko ndabonekamo. Niba ntabonetse muri abo 400 nkagaruka. Abaganane se bagira bati nko kutera ibigori by'uwo muntu wishingiye umushinga, kubagara se. Madera Laurent umubyeyi ubona akiri muto, ubwo namusangaga iwe wabonaga acitse intege bigaragara. Nawe avuga ko inzara itaboroheye ndetse ukabona asa n'uwatakaje icyizere. Inaha izuba ryakomeje kuva kera kuko reba nk'ubu twahinze ibishyimbo byarumye, ibigori byarumye, tuvuga ati se ubundi tuba amasaka bwaze azamera cyangwa yere, ntabwo tubungu tubizi ko tuzaba. Hagiye n'umuntu abwirirwa mbere arabwirwaga akanaburara. Muri rusange imirenge 4 muri 12 igize aka karere yatangiye kugezwaho ibiribwa, naho ingo zibabaye cyane zikaba zibarirwa mu bihumbi 35. Kuri ubu imfashanyo y'ibiribwa irakenewe ku buryo bwihutirwa, ariko abaturage basanga kubaha ibyo kurya atari gisubizo kirambye. Bibaye ngombwa icyifuzo cyacu twumva baduha regasiyo bakatwuhirira. Niyo bitaba rusange bakagira agace bafata yenda ntago babifatira rimwe hose, ariko bikagira agace yenda birimo tukajya tubona naho duhahira. Bikagira kuri bamwe tukajya tubakorera. Umuyobozi w'agateganyo w'aka karere Fred Hategekimana nawe asa n'uhunga mu ry'uyu muturage, ubwo aheruka kumvikanira kuri televiziyo y'igihugu yavugaga ko gutanga ibiribwa ari ukuramira abaturage by'ubutabazi, ariko igisubizo kirambye kikaba kiri mu gushakisha uburyo bubafasha guhangana n'ihindagurika ry'ikirere. Leta y'u Rwanda ivuga ko igiye gushora akayabo ka miliyari 200 z'amafaranga y'u Rwanda mu mishinga yo kuhira imirima yo mu karere ka Kayonza na Kirehe, uturere dukunze kuzahazwa n'izuba. Jean Claude Mwambutsa, BBC gahuzamiryango mu karere ka Kayonza. Mu makuru y'imikino hasigaye iminsi ni hagatangira irushanwa ryo guhatanira igikombe cya Afrika cy'ibihugu. Iyi mikino ikaba izabera mu gihugu cya Maroc. Uyu munsi mugenzi wacu Yves Bucyana aratugezaho bamwe mu bakinnyi bahanzwe amaso kurusha abandi muri iryo rushanwa n'andi makuru atandukanye. Imikino kuri BBC gahuzamiryango. Mwireho neza mwese bakunze imikino kuri BBC mpere muri Afrika, mu gihe hasigaye iminsi 4 ngo hatangire irushanwa ryo guhatanira igikombe cya Afrika muri Maroc. Imikino ikazatangira ku cyumweru. Reka tubagezeho bamwe mu bakinnyi bahanzwe amaso kurusha abandi muri iryo rushanwa ku rutonde rwakozwe na BBC Sport.
Azedine Unahi ni umukinnyi wo hagati wa Maroc. Uyu yitezweho kuba yasimbura kapiteni wa Maroc akaba n'umukinnyi mwiza wa Afrika Ashraf Hakimi mu gihe yakomeza kugorwa n'imvune. Ushobora kuba wowe utamuzi, ariko Azedine Unahi yakuriye mu ishuri ryigisha umupira w'amaguru ryitiriwe umwami Mohamed wa gatandatu. Muri 2022 yarigaragaje cyane mu gikombe cy'isi bituma ikipe ya Marseille imugura, gusa ntiyahagiriye ibihe byiza kugeza ahavuye mu kwezi kwa 8 uyu mwaka. None ari guca ibintu mu ikipe ya Girona yo mu gihugu cya Espagne. Ku mwanya wa kabiri haraza Mohamed Amoura, uyu ni rutahizamu wa Algeria. Uyu niwe watsinze ibitego byinshi muri Afrika mu mikino yo gushaka itike y'igikombe cy'isi. Yinjije ibitego 11 mu mikino 8. Uyu musore Amoura w'imyaka 25 ngo yumvikana cyane mu buryo bw'imikinire na Mahrez. Uwa gatatu ni Victor Osimhen, rutahizamu wa Nigeria. Abanya-Nigeria bakunze kuvuga ko kubaho kw'ikipe yabo biterwa nuko Victor Osimhen yaramutse, cyane cyane iyo nta mvune afite. Super Eagles bakusanyije amanota 4 gusa ku manota 15 yashobokaga mu gushaka itike y'igikombe cy'isi. Nigeria ikaba yarabuze iyo tike kubera imikino myinshi Osimhen atakinnye, ariko aho yashoboye gukina inshundura yaraziciye. Hari kandi Ibrahim Mbaye, rutahizamu wa Senegal. Uyu ni umukinnyi ukiri muto kuko afite imyaka 17, akavugwaho impano idasanzwe. Akinira ikipe ya Paris Saint-Germain, yakiniye Senegal umukino we wa mbere, iyi kipe ikina na Brazil, ndetse nyuma gato agaragara mu mukino Senegal yatsinzemo Kenya ibitego 8 ku mwuka, akaba yaratsinzemo igitego. Kuri rutonde hariho kandi Rogers Mato, rutahizamu wa Uganda Cranes. Ku myaka 22 ari kubica bigacika mu ikipe ya Vardar yo mu gihugu cya Macedonia. Urutonde rwa BBC rw'abakinnyi 6 rugasozwa na Reinildo, myugariro wa Mozambique. Uyu musore akina muri shampiyona y'Ubwongereza, akaba umunya-Mozambique wa mbere ukina muri Premier League mu ikipe ya Sunderland. Yagiyemo avuye muri Atletico Madrid yo muri Espagne mu kwezi kwa 7. Amakuru aturuka mu France aravuga ko Paris Saint-Germain yategetswe kwishyura Kylian Mbappé miliyoni 60 z'amayero, arenga miliyari 102 z'amanyarwanda. Mbappé yatsinze urubanza yari yarezemo Paris Saint-Germain ayishyuza ibitarubahirijwe mu masezerano yari afitanye n'iyo kipe. Soreze mu Bwongereza, kapiteni wa Manchester United Bruno Fernandes yatangaje ko yashenguwe no kumenya ko ikipe ye yashakaga ko ayivamo akagenda, igihe ikipe ya Al Hilal yo muri Arabia Saudite yahaga United icyifuzo cyo kumugura mu kwezi kwa 7 uyu mwaka. Uyu munyaportugal y'imyaka 31 yanze kujya muri shampiyona ya Arabia Saudite, nubwo Al Hilal byavugwaga ko ishaka kumugura miliyoni 100 z'amapaundi no kumuha kabagari k'amapaundi ibihumbi bigera kuri 700 ku cyumweru nk'umushahara. Ayo niyo y'imikino nabateguriye uyu munsi. Gendi Yves Bucyana. BBC gahuza miryango muri Afrika no kwisi yose. Mugenzi wacu Yves Bucyana arakoze cyane. Uyu ni umwanya wo kumva ibizaba bikubiye mu kinamico Urunana. Mu kiganiro Urunana cyo kuri wa 4 twabateguriye. None se kiri iminsi mikuru za Irina ha cyangwa uzajya kwisangira n'ababyeyi? Kubera icyo mbajije. Ese ubwo wansubije ugiye gushimangira umwe wavuze ngo kizakubwira umunyafrika nyawe ngo umubaze ikibazo aho kugusubiza akakubaza ikindi. Cyane. None se urumva wowe nahita mpfa kugusubiza ntamenye impamvu mbajije ikibazo? Nta kindi kirenze usibye ko numvaga gusa nshaka kuguha impano ya Noheli. Washaka kumpa impano anye? Ni 12:45 kuri BBC. Mu kiganiro cy'abagore cyo kuri uyu mugoroba tugiye kubagezaho umugore watinyutse agakora umurimo wo gutwara no gutembereza ba mukerarugendo, umurimo ukorwa n'igitsina gabo cyane. Ni ikiganiro yagiranye na mugenzi wacu Yvette Kabatesi. Mwiriweho neza. Judith Uwimana ni umunyarwandakazi washinze ikigo gicumbikira kikanatembereza ba mukerarugendo yitiriye izina rye Judith Safari. Si abagore bake usanga kuri iri soko, ariko we afite umwihariko.
ni umwe muri bake batangiye gutwara no gutembeza ba mukerarugendo ku giti cyabo mu murimo wari wiganjemo abagabo. Yabitinyutse gute rero? Yaratuganirije. Hashize imyaka 12 ntangiye uyu mwuga, nawe utangiye ndi umushoferi ntwara ba mukerarugendo, ndakura ngeraho mfungura kampani dukorera mu Rwanda tukana packaginga Uganda, Kenya na Tanzania. Icyo gihe hari abandi bakobwa bari barimo? Ntabo nabonye umukobwa umwe yatwaraga taxi. Ntago twari tuziranye, niwe mukobwa nabonye mpita ngira inyota nanjye. Icyo gihe byari nk'imboneka rimwe, abana n'abantu bo mu cyaro bakaza bareba umuzi. N'umukobwa utwaye imodoka ntago bishoboka. Ibibazo wahuriyemo nabyo byihariye nk'umukobwa? Ibibazo byari byinshi cyane, nko kwemerwa, kumva ko ushobora gutwara abantu, ushobora kujya kuri vora ukamara ibyumweru bibiri uri mu misozi, ntago byabaga byoroshye. Noneho nk'uko twakoreshaga imodoka zitari izacu, washobora no kubura akazi, icyo kirakuka kireka kuko wabuze imodoka yo gutwara. Especially nka gitsina gabo, reka mbivuge ntibanyumve nabi, nabo barabizi, kugira ngo umuntu w'umugabo afate imodoka ye yiguriye yumve ngo ayihaye umukobwa agiye kuyitwara, byari ikibazo kinini cyane. Umuntu wese yabyumva yagira amatsiko yo kwibaza, wenda hari igihe wararaga amajoro, nta hohoterwa wigeze uhura naryo? Nta hohoterwa nigeze mpura naryo, ariko kameme ntabwo byabura, ariko wowe ubuzi ukuri bwifate mu gihe ugeze muri icyo kigeragezo nk'icyo, kandi akazi kagakomeza ntigapfe. Ntiwageragaho kumva ucitse intege? Nageragaho nkumva ncitse intege pe, nkumva ngiye no kubivamo, ariko nakibuka icyo nshaka kugeraho, nakibuka aho nshaka kujya, nkavuga oya reka nkomeze. Abantu umuryango bo bagufataga gute nk'umukobwa ugiye gukora ubugide cyangwa se kuyobora ba mukerarugendo? Ababyumvaga bamfataga nk'intwari. Ariyo mpamvu narabibonye ndavuga iki kintu umuntu yagikuramo ikintu kizima. Muri make dukora ubucuruzi bwacu ariko duteza imbere urubyiruko rw'abakobwa. Muri aba bakobwa abakorera ikigo Judith Safari mu buryo buhoraho ni 21. Muri bo harimo Alice Uwamahoro afatanya gutwara imodoka no kuyobora ba mukerarugendo. Jya guhura na Judith tujya gukorana, nari nzi ko afasha abakobwa gukora ubukerarugendo, ariko sinari nzi ko yabukoze. Nkumva sinzi impamvu ari kumbwira ngo kora gutya, ngo se barabizi. Ariko nyuma umunsi menya ko yayoboye ba mukerarugendo akanabatwara, navuze ati bonye impamvu ituma ashaka ko abakobwa bajya muri ibi bintu. Uyu muntu yagutanze mu kazi, ibi nakubwira arabizi, arabisobanukiwe. Uyu munsi iyo umurebera hirya umwigira higi? Aho hari igihe hagera nkabura ikintu muvugaho, kubera ko ni isomo kumenya ko hari umuntu utaracitse intege. Ibe natwe ubu hari abantu benshi pe, ntago bisa nk'icyo gihe. Kugera aho ageze ubu nkanjye ntekereje nkareba aho ndi naho numva nifuza kugera, mbona ari icyitegererezo. Uretse rero abakobwa 21 bakorana na Judith bihoraho, hari abandi usanga bikorera ku giti cyabo nk'uko Judith abisobanura. Nukuvuga ngo 90% twimpawaringa tugakorana n'abana b'abakobwa. Ntago mvuga ngo bose tubafite permanent, donc abenshi n'aba freelancer nabikorera ku giti cyabo. Nukuvuga ngo ikintu cyiza nuko n'ayandi tuwa company abantu dukorana batangiye nabo kuwakira bari abana bikorera cyangwa se bakirwa n'izindi company. Ubu rero ufite ugusanze hano muri Gacuriro, nahangaha gusa ufite amacumbi? Oya, aha naha gatatu byose ubona byavuye mu bukerarugendo natangiye. Nukuvuga ngo nta yindi business nigeze nkora. Birahemba neza rero? Biravuna ariko birahemba. Ntago turageraho dushaka kugera, turi gukora kugira ngo tugere at least nko mu myaka reka mvuga 5 tuzaba dufite hoteli yacu hagati y'inyenyeri 3 n'enye. Umuntu ashobora kwibaza, Judith wakoze ubugide mbese guherekeza ba mukerarugendo n'abatwara, ubu ngubu ugeze mu by'amahoteli, ufite abakozi barenga 20 bahoraho, uracyagira akanya ko kujya kuri tele? Keretse ababisabiye. Hari umuntu
wenda natwaye mu myaka 10 ishize, hakaba hari nk'umwana we cyangwa se umwuzukuru we uje mu Rwanda akabinsaba, ndamutwara. Ariko nkuko nabikubwiye mfite team y'abana bari profession, baba drive guide, ubu nibo bakora akazi pe. Iyo ugiyeyo uko wabiretse ntibikunyuzura? Kuko nabikoze mbikunda n'ubu ndacyabikunda, ntago binyuzura rwose. Mba nishimye pe cyane, nkavuga wow, yamarira na zambaraga zose na wa muruho birimo birahemba. Judith Uwimana, umwe mu bagore babanjirije bagenzi babo mu murimo wo gutwara no gutembereza ba mukerarugendo. Ni naha rero dusoreje, muramuke neza. Naha dusoreje amakuru twabateguriye kuri uyu mugoroba. Mwari kumwe nanjye Latifa Mutesi.